Dikutip dari tribunbanten.com pada Kamis 28 April 2022, tenda panjang itu disediakan oleh PT ASDP Indonesia Ferry. Tenda yang roboh terletak di jalur pemudik. Menurut keterangan warga sekitar sekaligus pedagang kopi bernama Novisari, 33 tahun, hujan dan angin kencang sudah terjadi di lokasi kejadian dari pukul 17 waktu Indonesia Barat. Hingga akhirnya tenda tersebut tak kuat menampung beban air hujan. Akibatnya tenda ambruk dan rusak. Novi menerangkan tenda pemudik itu roboh terjadi 2 kali. Pertama tidak terlalu parah, namun yang kedua sekira pukul 23.15 waktu Indonesia Barat tenda ambruk. Saat itu ada 2 keluarga yang menggunakan sepeda motor berada di tenda. Satu keluarga berhasil menyelamatkan diri, sedangkan satu keluarga lainnya tertimpa tenda. Di antaranya bapak, ibu, dan anak perempuannya. Diakui Novi, korban langsung menjerit meminta tolong. Bahkan anak korban menangis karena tertimpa besi. Sontak pemudik lain dan pihak kepolisian bergegas menolong korban. Sementara itu, seorang anggota Basarnas Banten, Fauzan, menerangkan tenda yang roboh itu berada di dermaga 3. Meski diguyur hujan, pemudik terus berdatangan. Mereka didominasi menggunakan kendaraan pribadi untuk diseberangkan ke Pelabuhan Bakauheni, Lampung. Menurut Fauzan, tak hanya tenda pemudik yang roboh, tetapi juga tenda posko kesehatan juga tersapu angin. Sejumlah petugas kesehatan pria berusaha menahan tenda tersebut. Sedangkan petugas kesehatan wanita berlarian keluar tenda sambil berteriak minta tolong.